Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра 30 шықәса ахыҵра амш азгәаҭара иалагаанӡа аԥсадгьыл ахьчараан иҭахаз аҵеицәа рыхьӡала Ахьӡ-аԥша апарк аҿы игылоу абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит. 53-ҩык ашәахтә маҵзура аусзуҩцәа алахәын Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра. Урҭ рахьтә 10-ҩык аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ранашьоуп. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра аҭыԥ ду ааннакылоит Аԥсны аҳәынҭқарра абиуџьет ахарҭәаараҿы. Иара аҟәшақәа аԥҵоуп ҳтәыла аҳҭнықалақьи араионқәеи зегьы рҟны. Аԥсны аҳәынҭқарратә шәахтә маҵзура аԥҵан 1994 шықәса рзы. Усҟан имариамызт аусура аиҿкаара, азанааҭтә дырра змазгьы рхыԥхьаӡара маҷын, аха дара зегьы еилыркаауан аҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы аминистрра ихадоу аҭыԥ шааннакылоз. Еиуеиԥшымыз аамҭақәа рзы анапхгаҩцәа ирылшоз зегь ҟарҵон аҳәынҭқарратә биуџьет ахашәалатә хәҭа анагӡаразы. Аспециалистцәа имаҷын иҟаз, уаанӡагьы аибашьра ҟалаанӡагьы аус зуқәаз аан, убырҭ иааизан, абри инагӡатәуп, ари ҳус, иаҳдыруа ҳус наҳагӡар ауп ҳҳәынҭқарра азыҳәан ҳәа ус, ентузиазмала аус зуқәаз имаҷӡамызт. Иахьа ҳсистема аҟны 250-ҩык иназырҳаны аус руеит. Аҿар рацәаӡоуп, аҿар бзиа аҵара зҵаз. 2002 шықәса рзы Аԥсны Ахада иусԥҟала амаҵзура ахьӡ ԥсахын ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра ҳәа. Иахьа араҟа аус руеит 200-ҩык инареиҳаны азанааҭ иазҟазоу специалистцәа. Жәаҳәарада, ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра аусзуҩцәа шаҟа ҭакԥхықәрала рнапынҵақәа ирызнеиуа русурагьы ианыԥшуеит. Ашәахтәқәа ирыцлама, ирыцлеит, даараӡа ирыцлеит. Иахьа процентла угозар, 120% нагӡоуп иахьа. Аибашьра ашьҭахь ишԥаҟаз ҳәа, уадаҩӡан аибашьра ашьҭахь, шьоукы уԥылон, иарбан шәахтә иаҳшәо, иззаҳшәода, иарбан ҳәа, нас, ицәгьан, абџьаргьы шьҭызхуаз ҟалон, егьысгьы ҽакала иҟалон, аха иахьа уаҩы изаҟаӡам, иахьа зегьы рхаҟанӡа инаганы ирдыруеит ашәахтә ишшәатәу аҳәынҭқарра ашьақәырӷәӷәара азыҳәан. Баҭал Сергеи-иԥа Логуа 30 шықәса ҵуеит аминистрраҿы аус иуеижьҭеи. Иахьа дыҟоуп аиуристтә хаҿқәа ршәахтә қәҵара аусбарҭа инспекторс. Иара иҳәоит иԥышәа инарбаз шырацәоу, имариамыз аамҭақәа шьҭахьҟа ишаанрыжьыз, иахьа русура еиҳа ишыманшәалоу, аҿари дареи шеимадоу. Хәыҷык ахьанҭарақәа ацын, избанзар, аус зуаз аиҿкаара, аиҭашьақәыргылара хәыҷык абас ихьанҭаны иаҟан. Аамҭа цацыԥхьаӡа иаҳа-иаҳа иҿыцу алагарақәа, азакәан аганахьала аума, зегь рыла ахылаԥшра анаиоу, иаҳа аиҿкаара ҟалеит, аусурагь иаҳа иманшәалахеит. Интерес аҵоума, иаҵамума, бзиа убома, иумбома ҳәа узҵаауазар, ҳәара аҭахума, иаҵоуп аинтерес, избанда игәоуҭо, узҿу аус, унапы злаку аус, уахьнеиз ҳәа, иара анаплакы иахагылоу, есқьынагьы еиҿызкаауа, уи иара дашьҭоуп абри ашәахтә иаҳа иахьимшәара аҭыԥқәа ԥшааны, авсшьак амазар давсыртә еиԥш, аха иара уи ианиҵуԥшаауа, насгьы амоментқәагьы уаназнеиуа ибзианы, еилагарақәа анааурԥшуа, иаҳа угәы ацԥыҳәаны аус ууеит. Иҳәатәуп ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра инанагӡо аус ауааԥсыра ирбаратәы ишыҟоу, асаит аусура иабзоураны. Уаҟа еицәыргоуп ашәахтә зшәо игәы иҵхо азҵаарақәа рҭак. Убри анаҩсгьы аспециалистцәа иҽирымидар илшоит. Ари асаит аҿы иарбоуп, хымԥада, иарбан усбарҭақәа аус зуа, ҳинспекциақәа шышьақәгылоу, урҭ рҭыӡҭыԥқәа, дарбанзаалак ашәахтәлагалаҩ илшоит ииҭаху аинформациа асаит аҿы аԥшаара, мамзаргьы асаит аҿы аԥшаара ауадаҩра ацзар, иҟоуп аконтакттә аҭелқәа, урҭ аҭелқәа рыла, хымԥада, иҽҳамаидоит, иара аофициалтә саит аҿы иҟоуп ашәахшәаҩ ихатәы кабинет. Уи инаҭоит алшара, иара аҩны дшыҟоу, мамзаргьы иусқәа иҽырҟәымҭхӡакәа, ашәахтәқәа ралагалара иара. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр Михаил Габелиа иколлегацәа рзанааҭтә мшныҳәа рыдиныҳәалеит. Анаҩс, зусураҿ зҽалызкааз гәыԥҩык иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәеи иара убасгьы ишьҭыхын чынла. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.